Lo Partit de la Nacion Occitana es lo primièr partit politic occitan de l'epòca modèrna. Naturalament, òm pòt parlar de l'excepcion Paul Ricard, que se presentava a las eleccions coma nacionalista provençal e que publicava un jornal que s'apelava Occitània en collaboracion ambe Jòrgi Reboul. Donc, lo Partit Nacionalista Occitan, perque es atal que s'apelava a l'origina, foguèt creat per Francés Fontan dins un contèxt plan definit, es a dire la descolonizacion e mai precisament la guèrra d'Argeria. Fontan prenguèt consciéncia que Occitània èra una nacion, una nacion colonizada, coma en Argeria i aviá duas nacions colonizadas, la nacion berbèra e la nacion araba. Èra un partit pas solament nacionalista, mas internacionalista, e mai precisament d'un mot fargat per Fontan meteis, etnista. Qu'es aquò l'etnisme? L'etnisme, essencialament, l'idèia màger es que la lenga es l'indici sintetic de la nacion. Pertot ont i a una lenga sus un territòri, i a una nacion. Donc, i a una nacion occitana, coma i a una nacion curda, quitament se aquelas nacions an pas d'estat pròpri, que siá una republica o una monarquia o que que siá. En crear aquel partit, voliá l'emancipacion nacionala d'Occitània, donc la creacion d'un estat occitan, mas çò que voliá per Occitània, o voliá tanben per totes las nacions sens estat del monde definidas segon de critèris etnolingüistics. Fontan faguèt d'accions concrètas en seguida de sa conviccion que caliá non solament descolonizar Occitània, mas descolonizar Argeria. Foguèt çò que se sonava a l'epòca portaire de valisa, es a dire que ajudava lo FLN, lo movement de liberacion dels Algerians, çò que li valguèt d'èstre embastilhat. Çò que lo forcèt tanben, èra pas la sola rason, d'ailleurs, a s'exiliar dins las valadas occitanas d'Itàlia. Naturalament, Fontan definiguèt los limits d'aquela nacion occitana que, en fach, es dividida en tres estats. La màger part d'Occitània es situida dins l'estat francés e representa a quicòm pròche un tèrç d'aquel estat. Mas cal parlar tanben de las valadas occitanas d'Itàlia que representan a quicòm pròche entre 200 e 300 000 estatjants. Cal parlar tanben a l'oèst del Val d'Aran, ambe una pichona populacion occitana, de lenga occitana. Donc, fin finala, Occitània es administrada per tres estats, l'estat francés, l'estat espanhòl e l'estat italian. Fontan, el meteis, faguèt, ambe d'autres, d'enquistas lingüisticas per determinar las raras d'Occitània, subretot lo nòrd, es a dire lo limit entre França e Occitània, e tanben a l'èst entre Occitània e Itàlia. Çò que cal dire tanben es que, coma s'èra exiliat dins las valadas occitanas d'Itàlia, que a l'epòca sos estatjants avián pas consciéncia d'èstre occitans, el faguèt quasi de pòrta a pòrta per parlar al monde dins la valada e capitèt de crear un movement politic occitan que s'apelava lo Moviment Autonomista Occitan. Aquel movement se presentèt a d'eleccions municipalas e aguèt d'elegits. Donc, èra la primièra concretizacion de las teorias de Fontan sul terren.